predstavnika srpskog modernizma. Pisao je pesme, prozna dela, literarne eseje i studije o piscima, kao i pesnička pisma. Osim književnosti bavio se uspešnim diplomatijom, pa je u svojstvu diplomate obišao Carigrad, Sofiju, Rim, Atinu, Madrid i Kairo. Rođen je u Trebinju, ali godina i tačan datum nisu ni danas sa sigurnošću utvrđeni. Prema rečima samog književnika, datum je 5. februar 1874. godine. Potiče iz trgovačke porodice. Dučić se školovao u Trebinju, Mostaru i Sarajevu, a u Somboru je završio tada čuvenu učiteljsku školu. Nedugo posle toga, ambiciozna i želja da upozna svet, Dučić 1899. godine odlazi u Ženevu na studije književnosti i filozofije. U Mostaru je vreme provodio sa pesnikom Aleksom Šantićem i pripovedačom Svetislavom Ćorovićem, sa kojima je 1896. godine pokreće zoru i za zabavu, pouku i književnost. Boravio je u Parizu, da se oduševljavao modernom francuskom poezijom i tadašnjim pesnicima koji postaju njegovi pesnički uzori. Ubrzo zatim, Dučić počinje da objavlja zbirke pesama i da svojom poezijom utiče na čitave nove naraštaje pesnika, a uporedo se bavi diplomatskom karijerom i putuje. Dučić je za života biran za redovnog člana Srpske kraljevske akademije, po izbijanju Drugog svetskog rata odlazi u Sjedinjene države, gde ostaje do smrti 1943. godine. Nakon gotovo 60 godina, po njegovoj želji, posebno se ekshumiraju i roda Trebinje, gde i danas leže u porti Hercegovačke Gračanice. Dučić je ostavio za sobom solidan književni opus, a ovo su samo neke od najpoznatijih njegovih dela. Pesme sunca, pesme ljubavi i smrti, carski soneti, Blago cara Radovana, gradovi i himere. Na ovom času samo ćemo malim prstom dotaći ogromno delo Jovana Dučića, a ipak i to malo otvaranje riznice pesnikovih mudrosti i stihova dovoljno da nas baci u duboka razmišljanja i oplemenih snagom pesničkih slika i inspiracije. Odista, ne treba govoriti o zvoni o najboljim ljudima. Iza gorkih reči ostaju gorka usta. Kada govorite o lepoj gradu, o svijeću, o lepoj ženi, vi postajete radosni. A govorite o rođenom čoveku, vi postajete ružni. Čovjek koji sebi ponovi svoju želju stratnog puta, od zatim izda stavi temelje, a to je kraj demokracije. Čovjek koji radoznati hoće sve njegove unutrašnje sile, isti čas, istim pravcem i mnogim takvim ljudima moćne volje se ne može ništa oduprijeti. Čovjek krenje voli da govori, a čovjek od akcije voli da ćuti. Reč ne treti zamaha i poleta, dovoljno da jednu svoju nameru nekome dva puta izgovorite, a da je on kazao odmah za polovinu osobu. Najbolji prijatelji, to su oni u čijem društvu možemo da ćutimo, a da se ipak osjećamo lepo kao da je najsredatnije razgovarano. Kad bi mladost imala filozofiju starca, onda na svetu ne bi bilo nijednog slučajnog rada. Nesreća nam izgleda mnogo manja kad o njoj ćutimo nego kad o njoj govoreći, a nesreća ona postaje sve dublje i sve crnija. Ko o njoj govori 100 puta, samim tim je povećao za 100 puta. Ćutanje je najbolji lek protiv nesreće, ona je najdostojanstveniji čoveku otpor i odmah da se ubije. Najbolji ljudi, to su oni koji smo to su oni ljudi kojima smo najbolji ljudi, to su oni koji su prema sebi najstrožiji i koji opuste drugim, ono što sebi nikad ne bi uprostili.
Vitorov se mesec zapleo u grani. Stara Kestinova noć svetla i plava. Ko nevina savest, što prvi put spava, tako spava more u njemu blistanju. Čebrasova šuma bdije. Mesec na nju sipa svoje hladno srebro. Odisjava vodu ledne ignje sa visokih trava. Zatim kriknu punjina na panju. Ribarsko se oce poleglo na stenu i sišlo u zadan. I kroz maglu večnu jedna se nazire kroz uspomena. Sve je utonulo u tišinu večnu. Ni šuma, ni glasa, samo jednoliko izbija časovnik koga ne čuje niko. Jedne se noći beše srela na jednoj začaranoj stazi. Duša u nebo što se pela i angel što na svet slazi. Angel ispriča priču sjajnu, šta su nebeste vrle, a duša cijele zemlje tajnu, magije ljubavi i smrti. I osmihnu se angel potom, na carstvu večnih zraka. Duša zaplaka za lepotom igre svetlosti zraka. Stoji pusta crkva bez glasa i zvona. Sumračna i hladna svu noć i dan cijeli, a u napuštenoj nemoj kapeli sama plače bleda žalosna Madona. Kap za kapljom klizim iz mračne stene, a kroz raznobojna okna jedva dospe. Mesec da nečino hladno srebro proste, u nogama svete neutešne žene. Tu se vlažne senke pružaju i buze, sve vonja na duge molitve i suze. Mir je nemi ledan, samo ti Madona. Tako neutešna tvoja ljubav, ona bdi u duši sad, očino bez cilja, a vlade je ruka